siis sarjast tagasi juurde. Üks esimesi laule, mida me vist koos niimoodi avalikult oleme esitanud. Ja täitsa esimene, mida me koos lindistasime. Jah, tõesti. 20 aastat. Ei, 19 aastat. Aga mine nüüd nii, aga ka ei ole. Kus üles? Aga võibolla, et on ka, jah? On, täiesti näeks. Küll see aeg lendab. Ma õhtu tulles sündisin ja ise endaks sai. Ma uskusin, et jäätun tõisi sulatab mu vaim. Ma igatsesin püüda kõike seal pool taevaärt. Siis ürgsäin inim lapsena, end lehitsin ilma päält. Üks taeva teel, üks kordumatu armastus, üks taeva teel, on iga ühe jaoks üks taeva teel. Ja puutumatus hinges, ta lootusena jääb ja leikab. Une laulustuinud, kuid ma unne ei mäleta. Uus päev mind jälle ärata, nii tasa hääleta. Ma tean, et vihma võlu jõud teeb roheliseks teed. Ja tunnen, kuidas hingab ma aegses valguses. Üks ta Yeah.